ṭha a kan zaangfahtu cungnung bik kan Pa min thangṭhat leng in sunparnak tlung ko seh. Tutan nan biakinn hi ka rak phanh bal lonak a si tiah ka ruah lio si i ka palh ka palh kho men ti. Grimstad ka phanhmi hi voi voi thum a si hnga voi hnih dik si hnga voi thum voi hnih voi khat kha atu i sia Bawite Aung te bu ah ka phan. Cule voi khat hnihnak ah Arendal ah ka phan ti. Cule voi thumnak cu um um lo tu hi Arendal voi hnih ti eh voi hnih vai voi thum si lai. Hi tan caan an tarmi ka vun hmuh tikah Carson Baptist Church Grimstad Norway tiah ti established 2009 a vun ti khan oh si tak timi kha ka vun i fian chin lengmang i i Bawipa na kan zaangfah i 2010 khan Denmark nan kan sawm. Denmark nan kan sawm cu kannih kha Rangoon ah Kawlrampi kan va luh. Ramdang ah kan ummi ni 40 rawl ulnak kan tawn hnu ah Kawlram kan va luh ah khin atu tan i USA a phanmi, America phanmi, Canada phanmi, Europe phanmi vialte nih cun tu ahhin cun a vun i fiang thluahmah lai tiah ka zumh. I hlan lio kha cu a fian lomi tampi um caah khan biachim kha kan rei thai ngai tu nai siapa chim bantuk kan mu. I kannih kha 1986 in ramdang ah ka tli ve cu mu kan tli. Kan tli. 1986 ah ramdang kan tli i Bangkok ah kan tli. Bangkok ka tli. 86, 87, 88, 89 kha atu i tu i cozah hi si lo hlan lio cozah ti ko si mu U Ne Win Ne Win cozah kan doh. Cule Ne Win cozah kan doh tik khan a rak kai ṭhanmi kan doh kan doh cu Khin Nyunt tiang kha kan doh. Hi kan kan rak theih ve lomi cu Kawlram cozah kha thei loin a hruaitu pa rumro kha kan doh cu mu kan doh. I Ne Win kan doh i Ne Win a tlai i a dang um ṭhiamṭhiam hoi. A dang kan doh ṭhan i an tla a dang ṭhan ṭhan hnu cun Khin Nyunt kha rak kai Khin Nyunt hrim tha hau kan ti hoi kan doh hoi. Khin Nyunt kan doh i Khin Nyunt zong in tla hoi. Kei kannih kha Khin Nyunt nih passport a rak ka phih tikah khan Kawlram ah kan rak tlik takmi cu 86 in si i 92 ah khin Philippines ka phan cang. Kum ruk hnu ah mu. 86 92 Philippines ka phanh tiang khi chim tuah nan ka tin ka chim ka chim ka chim ka chim ka chim lai kha nazi pali panga zong phan lai nain mu mah tonmi chim cu nan ton ve lomi chim kha cu a thotnak tem lai thot lonak tem lai kum ruk hnu ah Philippines ka phan eh sorry kum li hnu ah 1990 Philippines ka phan i Philippines ka phan ka khi cu Bawipa na ka au i ka va phan nain Bawipa pep lo bang ka va phan a aw cu ka thei nain Bawipa ka pem bak lo. Philippines ah khan kum hnih chung kha Bawipa ka pem lo a ka autu kha ka pem lo biaknak lei bang in ka dawi. Biaknak lei ka dawi nain Bawipa na ka aumi kha biaknak lei rak ka au rak si lo Pathian rak si caah le ka pa rak si caah le ka siangpahrang rak si caah khan a rak ka aumi sinah kei kha biaknak lei ka dawi. Biaknak lei ka dawi tikah Philippines ah kan thong kha zakua 90 ka dawi lengmang i 92 tiang ka dawi. Biaknak lei kha cu ka lungdong bak ve. Kaa zuam dadeu, ka rei thei dadeu, kaa zuam dadeu, ka rei thei dadeu, kaa zuam dadeu, ka rei thei dadeu. Hnu ahcun Bible siang ka kai zong kha kaa zuam tuk nain ka rei thei tuk cang sia ti zong khi ka duh kho ti hna lo. Cule tu ah nan ton cio cang lai mu. Hi pa hi a zum tuk an timi khi a thiang tuk le ka timi khi mi ṭhalo tuk ka hmuh cang hna. An zia chia tuk mi an zia chiat mi nak vialte kha Satan nih ma ka hmuhter hnga keimah cu ma ka fim tuk hnga thei la mu an zia chiatnak vialte ka hmuh tikah ce a thiang tuk le ka timi a thur tung pe si hi a fim tuk le ka timi a hrut tung pe si Pathian a daw tuk ka timi hi a Pathian khati khan Philippines ka le talam dih cang e 90 in 90 le kum hnih kum hnih Bible siang ka va kai khat cu Bible siang kai ka duh ti lo ka duh ti lo Bawipa a ka au ko tiah ka theih tuk ko nain biaknak lei ka dawi tikah ka lungdong cang ka lungdong cang. Cu ka lung a dongh tuk lio te ah khan Bawipa nih a rak ka cawnpiakmi kha rak si le ka rak thei ti lo. Hawikom a ka pekmi hi atu nan mah Europe i Netherlands i Pamokha ti ko si mu professor kha Netherlands i professor kha Netherlands i an zong khan lungdong ve i Australia tlimi an rak si ve. Hlan lio ah Netherlands hi a si rak fak tuk ve i sifak an rak tlelh ti lo caah khan Australia rak tlimi an si ve. Hi Netherlands si rak fak tuk lio ah ei awk an rak ngeih lo lio ah hin Netherlands vawlei cung khuazakip ah tlik ding kha si cang i amah a ka chimh nak ah khan cun ka rak pemh ve lo. Sinah tu ah Netherlands ka phanh hnu ah ka hal tik hna ahcun ka pemh cang. Ka pemh cang. Netherlands kan rak tlik ah hin ti rawl kawl ding kan tli lo ti si. Pawcawmnak ca kan tli lo ti si. Kan ram ah ei awk um ti lo ruangah ei awk a um ti lo caah ei awk umnak ah kan tli lo ti si. Netherlands mi paohpaoh kha a tlimi paohpaoh kha nan phannak kip ah mu pawcawmnak nan kawl lai lo. Nan, nan phanhnak ram kip ah khan anmah zohkhentu nan i cang lai tiah an kan cawnpiak ti si. Nan phanhnak ram zohkhenhtu ah nan i cang lai. Chim duhmi cu lai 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 lei mi hrut chim chim bawi nan va si lai tinak khi lai lei cu lai lei cu kan pa le siang kai kan hmet lio khin siang kai law nai te man na ṭhu lai i tidur bantuk in tlami la khan a ei lai tian rak kan cawnpiak cu mu. Tanghra kan rak phanh kha cu siang kan kai lut ti lo. Zeicahtiah lahkhah eimi khan lahkhah tlawm tuk cang. An lahkhah tlawm tuk Mizoram lei kal kha a miak ti cang i tanghra kan kai kha Mizoram kal kan i tim cang i kan nule nih tanghra ong law nai te man na ṭhu lai i lahkhah kha tisur bantuk na ei lai ngan ti cu kan nih ka nu ka pa ka pu ka pi na hrut tuk lahkhah tisur cu kawl tangka zahnih 30 kha lio an lahkhah zahnih 30 su mu zahnih 30 Mizoram kalmi cu zarh khat ah zahnih an ngah. Zarh hnih ah zali, zarh thum ah zaruk, zarh li ah zariat kha thlakhat zahnih 30 nga cu da santlai ti kha si. Kan nu le pa zong kha an vai vuan dih ve. Lahkhah tlawm timi kan chim hnu an vai vuan ve ko. I lahkhah te kha an rak bawhmi rak si. Ka pa le chan hna cu thlakhat ah 75 an rak ei cu mu, 75. 75 in kanmah kan chan ah khan zahnih 30. Kanmah chan cu zahnih tanghra on cang ka zahnih 35 ding kha si. Kha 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 chan ah khan rak si tikah cu i Philippines i Bawipa ka pem ka sia pa cu Europe i Netherlands i doctor pa cu Australia pamok kha si doctor si amah cu Philippines ah ra i amah cu ka sia bak si i a ka daw taktak a ka dawt ning amak. Cu a ka dawt pa nih cun keimah khan nun a rak cawnpiak lengmang seh kan i amah kha amah pum cu ka duh caah a ka bawm lai timi bochan in a ka bawm te lai timi ruahchannak khan ka duh. Sinain a ka cawnpiakmi paoh kha ka duh lo. Ka duh lo. Ka duh lo. Cule Korea pa kha pa rak thlah hoi keimah he cun siang kan kai ti hoi ṭhutden themang kan ṭhu ti hoi amah nih cun keimah pawng bak ṭhut duh hoi. Korea pa cu ka pawng ṭhut duh hoi. Kan ṭhu ti hoi. Korea pastor khan a ka bawmh te lai tiah ka bawh hoi. Kan nih Kawlram mi bawmh ding bawmtu ding kha Bawipa nak thla tiah bawh kha si mu. Bawmtu si tangka bawm ding khan bawmh mi si. Korea mi style ka bawmh kho lai. Dah ni kha thla kha la thong khan zaruk hman cu mu. Kan nih kha zakhat kan nei lo cu. Ani a ka bawm te Korea pa cu bawm nemmam cu a ka cawnpiak ciammam hoi. A ka cawnpiak pakhat hmanh ka duh bak lo. A tangka te kha ka duh. Hi pai hna nok tangka le mi a bawm lo. Tangka ka bawm sala ka lawm tu nan cu a si lo le si lo ka chimh ti ka si. Kum hnih chung kha Korea pa hai zong kan i el. Ka siapa zong cu ka el cu ka el lo nain ka cohlang kho lo. Ka cohlang kho lo. Hi ani nih khan Netherlands ram in Australia rak tlik dak kong kha chim i kan tlik ah hin ei awk kan nei ti lo ti si. Atu kan kan zong cu Kawlram cun a tli dingmi cu ka si ve cu mu. Ei awk ngei lo ruang zong si ko nain ei awk ngei lo kha ka rak pemh ti lo i uktu ṭha lo ti kha an rak kan cawnpiak caah Kawlram uktu Ne Win ṭha lo ti cu si. Ne Win ṭhat lo in a rak tlimi an si. Cu tikah kan nih Netherlands mi cu ti Netherlands mi kan tlik hlan ah hin ka tliknak ram ah hin bawmhnak ngah ding le anmah bawmhnak va ei ding le anmah cawm ding le anmah nih kan cawm seh rak kan bawm seh timi ruahnak in an kan tlikter lo ti. Kan phanhnak ram paoh kha kanmah nih kan bawmh lai i thluachuah kan pek lai ti a tlimi an si. Netherlands cu an tliknak ram kip khi bawm in thluachuah pek in kir ti loin kha ram ah khan thluachuah comi va si ding ti bang khan an khua bak in an i thawh cang. Atu hi Netherlands ka rak phanh tikah cun Netherlands atu hi Laitlang tiam han si lomi ram te ah hin tan hlei sarih an um. A tangmi a tangmi hmanh tan hlei sarih an um rih. Vawleicung ramkip a tlimi kha hi mi nak an tam deuh. Tan hlei sarih an tam deuh. Australia le America le tlimi kha ramchung mi nak an tam deuh. Kha a tlimi vialte kan hi nan kan chim tikah cun hruaitu lawng te an si dih an ti. Hruaitu lawng te an si dih. America zong mifim bik an i chuah, hruaitu thiam bik an i chuah, mirum bik an i chuah, Australia zong mifim bik le pamau kha le tingpamia si an i chuah dih. Zei ruang ah tiah tiah ka chim kan i thawh bang khat kan i thawh ti si. An pekmi rawl kan ei lai i an kan bawmh kan ei lai tin kan i thawh lo. Kan i thawh cang ka khan zeitluk rian har zong kan ṭuan lai ti si. Ni sa zong kan ṭuan lai i cunglei kan kai lai anmah cungah. An ṭuan duh lomi vialte kan ṭuan piak hna lai i an ram kha kan bawmh lai ti bang kan i thawh ti si. Cucu kei nih khan ka cohlang kho lo. Philippines ah ka chim ah khan ka cohlang kho lo. Korea pa nih le tangka ka bawmh lai ti bawmh nemmam cu vancung pen na luh ahcun sal na si lai ti si hoi sal cu Kawlram ah ka si cang ka huam ti lo. I kan i Kawlram i sal kan timi cu sal bak khi si ko. Anih nih sal timi cu Jesuh tunai Jesuh min hman bak in vawleicung vialte kal kha si ko. Tun hla kha ka hmet ding kal ka bai hat bi bak si. Thongkhat zok 72 in ka bai hat i 106 Jesuh min kha va lak hmanh u timi cu kan khua zarh khat ah voi hnih ka au lengmang. Keimah hla autu ka si ka bai hat dih. Mit chin bu zong ka sak, mit au bu zong ka sak, ka kalnak kip ah ka sak. Ka bai hat bak. Cu ka bai hat nih Jesuh min cu ka hmang bak lo cu. Thongkhat zuk 72 in ka sak i 90 tiang kum 18 ka hmang bak lo cu. Jesuh min hman in vawlei tei timi cu ka thei bak lo. Thei bak lo. I bawi bik a si kan ti lai timi zong kha vancung phanh tikah ti sang ca khan vancung phanh hu lawng si rua te ka ruah i vawlei cungah bawi bik a si timi cu ka hliah bak lo. 90 in 92 ang Philippines ah cun Korea pa he kan i el, Australia pa he cun kan el. Philippines 90 in 92 ah hin Bawipa Bawipa nih ka pawng anmah pahnih a chiah ko. Midang cu hohmanh ka kom kho lo. Anmah pahnih kan i kom. 92 ahcun Korea pa nih cun Bawipa nih a hman sai cu thluachuah ka co lomi vialte kha fiang tuk na ka chimh. Fiang tuk na ka chimh. I keimah nih khan Kawlram ah hin miṭha tuk ah ka rak i ruah. Miṭha tuk, minun nem tuk, cule zia ṭha tuk. Tekaduk rak kai lio cu kha kha kaa cuh ve ca khan mu, zia ṭha mi kaa cuh ve ca khan miṭha an timi paoh bantukin ka cawn ve hna, zia ṭha mi ka cawn ve hna, nun ṭha mi ka cawn ve hna ca khan ka cawn tikah cun a ṭuh cu a foi te cu mu. I a ṭuh kha ka rak cawn tuk tikah khan a ṭuh cu a foi tuk ta. Kha tikah Korea pa nih kha vun ka cawnpiak tikah cun chunglei kha rak si ti lo. Ka chunglei kha cu a rak cei tuk cang. Une un ka huat ning a mak ning le khin yung ka huat ning pawl khi a mak tuk. Ka hmai ah hmu ning law namte ka pe hna sila ka sawh colh le ka thah colh le aw kha tluk khan ka rak huat. Cu tikah cun Hakha amah a si lo nangmah na si ti ka si. Zeitindah keimah ka si khawh lai ti ahcun na chunglei ah khan huatnak tiva luang ti si. 92 ahcun cu Bawipa na hmanmi hna khan Bawipa ah ka zaangfah i ni sawm rawl ulnak cu ka va phan. Hi tlang cungah cun ni 40 ka va ul. Tlawmcung tlangcung ni 40 kan ul hlan kha cu kan nu he kei he Philippine phanmi pawl cu bia kan i ruah ah hin Philippine ah siang kan kai lai i master kan dih lai i cun America lei kha kan sok ṭhan lai i Philippine Kawlram kial America lei kan peh ṭhan lai America doctor bawi kan lak lai kan lak hnu khan America ah kan rian kan kawl lai i cun Kawlram a ṭha tikah kan kir te lai ti kha cu a ṭha tikah timi cu aho na tuah lai ti kan thei lo nain a tuah tuk zong thei lo nain a ṭha tikah ti bak kan kir kan i tim. Ṭha tikah kan kir te lai ti kha si. Ni 40 vun ul cu Bawipa na ka chawn ko bai. A aw ka rak theih lo sun tu kan i chawn cang. Kan i chawn cang. Hi Bangkok ah rak ka auh lio kha cu amah nih a ka auh i kei nih khan ka chawn lo. A rak ka auh i a auhnak aw cu ka rak theih nain ka chawn ṭhan lo. Tucu Philippine rawl ka ul lio kan i chawn cang. Bawipa Pathian he kan i chawn, Jesuh he kan i chawn, Thiang Thlarau kan i chawnh tikah cun Ka rak ruah bal lomi lawngte ka tawn cang. Baibal ca hi 1972 ah hrinṭhannak ka co i hrinṭhannak ka co hnuah 1990 tiang hi Baibal ca hi a hramthawk nong tiang rel ding timi hohmanh an rak ka chim lo, ka thei bal lo. Kan khua cu Mara lei kan pale pawl khi Mara Baibal um i Mara Baibal a rel pawl han rak phan lengmang i cu ahcun Mara lei Bawipa hmanmi pawl nih khin Baibal ca hi hramthawk nong tiang voi thum ka lim an ti. Cu voi thum lim kha vancung phan dingmi lawng te ka ruah cang. Anmah hi vawlei cungah tambik a relmi si lai tiah ka rak ruah manh cang. Anmah zong nih khan vawlei cungah tambik rel kan sin ti ve. I Mara lei kan pa pakhat nih chimi cu Baibal ca hi voi thum ka lim i ka bai hat dih ti. Baibal ca hi mei in khang hna sehlaw ka bai hat lai ti cu. A si kho men. Mah holh si khan mu Mara holh. Cu van cu ta ti pawl khi si mu Mara holh kha. I Mara Bible cu ka rel bal lo i Mara hla khi ka sak tuk ve tikah ka bai mi tam tuk Mara hla cu mit chin pan he thu he na nei ro na thi na tei tu kan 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 phan chuan thalon kan sak thluahmah ko. September thla khi cu thla khat chung kan sak ve ko. Ṭhang thla an ti ve mu ṭhang thla i ṭhang thla kha cu kan i ṭhang tuk ta. Kan i ṭhang mak. Ṭhang thla dih hnu cun kan i ṭhang kho ti lo. Kan i hngilh cang. Kan i hngilh cang. Kha kha si Philippines ka va phanh ah khan Mara pa le tluk Bible rel men mai lo timi kha kaa putmi cu si. Cule Mara pa le tluk rawl ul men mai lo timi kaa putmi si. Korea pa he bia kan i ruat. A let lam in Korea pa kan Kei kha Bible na rel maw ti rel hlah ti. Bible rel lo na Khrihfa na si khawh ti si. Ka hrin ṭhatnak sau tuk cang ka ti hoi. Cutikah Korea pa kha nang na hrin ṭhatnak sau maw ti kei cu kum nga lawng si rih ti. Kei cu kum 18. Cun hrin ṭhan le kei Korea pa kha ka nau te mu. Kei cu kum 18 ka si ka upa cang nang cu kum nga te lawng na si. Vancung pennak luh vun ti hon kei kha ka lut ti hoi lo. Ani kha a lut diam cang. Lut diam cang. Khan cun Korea pa nih khan na chunglei ah pei Thiang Thlarau ṭhawnnak zong na thei lo, Baibal zong na thei lo, thluachuah zong na thei lo. Chiatsernak lawng te pe na khumh dih ko hi ti. Keimah nih ka khumh bal ṭung lo khan hmanh. A khat dih a ti na chungah khan. Khan rawl ka van nul tikah Bawipa nih a ka chawnh tikah cun ka chung kha chiatsernak rak khat dihmi kha rak si. Hi 40 chung Bawipa nih khan a ka chim tikah ka pupa chiatsernak vialte le kan miphun chiatsernak vialte le kan bu chiatsernak vialte ka rak pemh lomi kha Lautu timi miphun chiatsernak, Lautu bawi chiatsernak, cu hnu ah Baptist timi ka rak i putmi chiatsernak vialte le Laimi ca ka thi ngam timi vialte kha kha ka chiatsernak ti ka rak thei lo. Kha vialte Bawipa nih vun ka chim tikah cun ni 40 ka phanh ni ah hin Bawipa nih a ka zaangfah i cucu a ka lakpiak. A ka lakpiak. I a ka lakpiaknak kong ka chim ah khan cun a vun sau lai ca mu khui a ngaimi pawl nih cun nan tlaih khawh cang lai. A ka lakpiak i America lei kal in Dr. Buai lak in Kawlram ah dai ti kan kir lai timi kha cu ni 40 le Bawipa nih si lo na va kir lai ti si cang. Kawlram na va kir lai ka pa an ka thah lai lo maw ti ahun dan thah lai ralkap cu an ka thah lai tapung an si mu a tlimi kan si mu Thailand tlimi an ka thah lai lo maw tiah Bawipa nih keimah nih kan umpi lai ti si ko Bawipa nih umpi cu cu ka hmet tein ka rak sak lengmang Jesuh min cu ka rak put lengmang a ka umpi lengmang ko na ka theih ṭung lo a ka tei hnga dingmi ka hmuh cu ka hrial ko cu te ka hrial lo men um lo cu tikah kan umpi lai an in tong kho lai lo ti si ko a tong an in tong kho lai lo ti si Bawipa he bia kan i ruah lio khi cu an ka tong kho lo ti ka fian tuk sinain Philippines ka siang kai ti pawl kan van i ruah khan a fiang ti lo an in tong ko lai ti si ko an in tong ko lai na cei lai an in thah ko lai ti si Bawipa he kan i ruah le a fiang tuk Kawlram siang kai mi vialte kan i ruah le a let lam lam an in tong lai an in thah lai a tlimi te pung an thah lo mi lo ti sang khati khan 92 in 94 tiang Philippines ka buaipi cang 94 siang cu ka di i Bawipa nih kiar lo ti za cun kha kha ka chim hoi te lo mu a sau tuk lai ca mu kan rak kiar kan rak kiar kan rak kiar lai hin Rangoon i Philippines siang kai timi vialte zei te an in thah lai a fiang ko cu lawngah na kirmi cu kan in kham lo va kir ko law an in thah dingmi lekkhan ah na hmuh cang kan rak tli than ti si ka va kir i nihin tiang hi an ka thah lo hi te tong zong ka tong lo hi te Jesuh chim ning tu in kan Jesuh chim ning bang tu tiang hi an ka tong lo tu hi Rangoon kum na kum 30 ka luan cang cu 94 May thla kan kir i 2004 May thla kum 10 2014 May thla kum 20 2024 May thla 30 tu cu 2024 May thla cu ka lonh hoi cang i 2025 May thla hmanh ka lonh hoi cang 31 ka luan cang voi kham an ka tong rih lo tha ne mam cu an ka tong rih lo Bawipa chim ning tu khan ka ton i Philippine kan pa le kan chimmi kha cu pakhat ka tong ti lo ka tong ti lo ka tong ti lo kha tuzan cu zeidah ka chim khat tu hnu tu kum 30 ka van um hnu tu Bawipa ka zaangfai 2008 pakua ta nan ma Khrihfa nan thok pakua 2010 passport an rak kan pek than tikah cun leng an chuak cang leng an chuak cang Kum hra passport ngam phih piak dih i kum hra chung leng kan um i Passport man kan pek ṭhan ah khan leng kan chuak cang. Hmasa bik passport kan pek ah hin kalnak kan thei ti lo Philippines kan va kal hmasa. Philippines Philippine pawl nih khan kum hra chung passport kan ngah lo chung vialte zeidah nan ei ti khan kan hal i bawmhnak le kan nei lo cu mu aho bawmhnak hmanh kan la bal lo ramdang bawmhnak kan nei lo ramchung bawmhnak kan nei lo ti kan nifatin te zumhnak kan nung ko Philippine pawl le khoika tangka nan ei ti si nifatin te zumhnak kan nung hon na an cawm kha kha tete an ngai duh tuk i Philippine ah khan Thla thum le ni 18 ma kan um kha. Ni zakhat kan luan. Ni zakhat kan luan i cu chung vialte cu zan 11 tiang thawngṭha kan chimter. Zinglei pali ah rak kan auh ṭhan hoi zing paruk in mino kha thawngṭha kan chimter. Voi kha voi ni cu minung thong thum hmai ah ka chim, thong li hmai ah ka chim. Voi kha voi ni cu pahlei nga hmai ka chim. Aw ka ti khan. Dit lo bang kal ko cu. Sina kan nong kha kan chuah ka ti kan i lawm tuk ve kan i dit lo mi kan ba mi kan thei kho lo. Zan khat ah pali te hna kan i chel panga te hna kan i chel kha ti khan an kan tuah. Kan kan lamang February thla ni khat tiang kan um ko Philippine ah. February thla ni khat ah Kawlram ah kan rak kir. Khan kan kir hnu khan Delhi ah kan va kal than hoi. Bawipa kan zaangfah Delhi nih an kan sawh. Delhi kha cu Philippine mi cu tu Philippine cu Philippine mi an si Laimi an si lo. Atu Delhi cu Laimi nih an kan sawm cang. Laimi nih an sawm Delhi kan va kal. Delhi kan va kal dih cangka khan Sianram nih an kan sawm. Sianram ah kan va kal. I Sianram cu tu siapa min hi Siat Siang Ngun Cung hi Sianram ah Siang Ngun Cung pakhat um ve hoi Reverend Ngun Cung. Amah nih kan sawm i Sianram kan va kal. Sianram tete kan va khan tikah an khuaruahhar tuk. Sian sian pawl le Taluk pawl zei an ti kannih Sianmi le Taluk mi kan dirhmun he aa khat ti si ka kal ning kha. Kannih Sian le Taluk pawl cu mi cawm kan duh lo. Cawmchom kan duh lo. Khrihfa pawl cu ramdang nih an cawm timi cu kan duh lo ti si ko. Khatin Bawipa nin le tawn taktak cun Bawipa nan cawm lai timi cu kan zumh. Sinain ramdang men nin cawm lai timi cu kan duh lo ti si ve ko. Si ve Muse le Shuili le Cekhang le Nankhan ah Bawipa na kan zaangfai kan va phan. Shuili zong kan va phan i an duh taktak. Shuili tiva tipil kan pek ciammam hna i khuaruahhar tipil tipil an in. Cule khuaruahhar si zia cu mipa pakhat a fanu tlau. A hmu kho lo. Cucu nawl kan pek i zanlei a hmuh ko. Ka bantuk pawl. Cu a hmuh an ti tiah sia upa u nih fanu tlaumi nawl a pek ah zanlei a hmuh ti tin zanlei cu Kawlmi kha ka sin an ra cang. Ka fapa tlau he ka fanu tlau he ti ka sang. Mi nupa hna pakhat cu an fapa pahnih bang an tlau. Fapa upa le fapa naupa pahnih an tlau i thlaruk an tlau cang. Kan hmu kha nawl kan pek lai mu ti kha fapa pahnih an min an min kha na min pahnih Jesuh min nawl kan pek hna a min bak si mu Jesuh min kha Jesuh min nawl kan pek hna rak kir u. Thaizing cu fapa upa pa cu an hmuh colh ko. Hmuh colh ko. Fapa naupa kha cu sui li an zuar ti si. A upa nih kan zuarnak theih cang. Khati khan. Cu hnu ah leiba ngeitu nu kha ra hoi i leiba ka ngei tiah ka chim lo i Muse a rung duh ti lo. Muse a hla biknak i ṭhial in thla ka campiak ti si. Muse kha um duh ti lo. Ani leiba tam tuk rak ngei caah khan um duh ti lo rak si. Cu rianṭuan rak si. Muse a hla biknak phian hna in chen nang phian rak i sam a si mu ti si cang. Ani Laitlang kha a hriam bik a ruah cang. Muse a hla bik rak ka campiak. Keimah lila kha a si Laitlang ah va si zong a poi lo. Balau sing ye sing ye piang me ti cang. Thla ka vun campiak ciammam i aa teng i Bawipa na chawnh cang. A chawnh i i ṭhial nemmam cu leiba ngeimi nu sinah va kalter. Leiba cham khawh lomi nu mirum nu sinah khan thaizing na va kal lai tiah va kalter. A va kal le leiba ngei nu a va ton tikah cun a tampi ka chim a sau lai caah mu. Leiba ngeimi nu kha Bawipa nih a ka chawnh i ka lai tiah va ti. Ho na thiang thlarau na ka chawnh ka na tonmi thiang thlarau tong ka duh ve ti cang. A mirum nu nih khan na tonmi thiang thlarau tong ka duh ve, rak ka meisel ve law tiah kei cu meisel ka thiam lo e, sia uba u na ka meisel mi si e ti si. Sia uba u ca ka meisel khola ni cu na inn ah rai na meisel lai lo e, na va kal long va kal asile na ka meisel lo zongah cu zahan nih Bawipa nih bia ka ruah na timi vialte kha ka inn ah rak ruah law, zing fatin te ra law laphak kan dang lai i rak ka ruah law na leiba vialte kan ngaihthiam dih ti cang. A leiba vialte kan ngaihthiam dih kha i zi Thiang Thlarau tawn i Thiang Thlarau bia ruahmi vialte kha laphak zing te siang na kai hlan laphak na la laphang din lai na ka ruah lengmang lai ti voi khat te ruah ngah lo ma ti voi khat te si lo na na ka ruah lengmang na keimah zong ka ton hlan lo ti si. Khati khan Bawipa nih a phuang. I a phuan tikah 2010 cun Denmark nan kan sawm cang. Denmark kan rak i rai Bangkok ah khan visa kan sok. Visa kan sok tikah nanmah lei mi kha Norway mi kha Bangkok an rai nupi ṭhit ding ah le nungak kawl ding ah le mu Bangkok len a rami cun si khoika nan rak cun Grimstad ti bak si ko. Grimstad bang minung pathum an ra i hmasa bik kan theihmi khua cu Grimstad bak si. Grimstad kha Norway mi kan ruah cang Norway mi ah. Kan rai cu tlangval pathum cu computer he Cule an ra i cule bank kat he an ra i Norway ahcun ti zan khat dei zu kan ding i bank kan kan sawh lengmang kan sawh lengmang kan sawh lengmang thaim khat i kan tangka di a hun tak ka tangka fiar kan i ti an ti. Kha khan atu ka rak phan tikah Grimsat kha pathum hna kha ka hmu ti hna lo ee. Tu tiang hi Grimsat khua lawng kha ka bai hat nain voi ute don ka phan kho ti la tu hi. Tu zan ka phan lo lawng ka lung hong fiang a ce. Kum hlei nga hnu a pe ka lung fian ko hi. Kha lio cu Grimstad kan va phan lai kha pawl kan ton hna kan rawl kan rak phan kho ti lo. I Bawipa kan zang thong hnih pahra in Europe hi tu hi kan ra i tutan kha Netherlands kha voi hra nan rat nak si an ti voi hra nak si an ti. I Norway hi rawh ka thei lo kan rat mi a voi kha ka rel ve lo anmah tu an rak rel i Netherlands kha voi hra nan rat nak si e an ti. Thong hnih pahra Bawipa na kan zangfah i Netherlands cu voi hra kan phan cang. Hi Norway hi voi zeidah kan phanh timi ka van i fian lo i Cutikah tuzan kha Bawipa ka zaangfah tu hi cawn ni hnih zan, thain cawn ni thum zan, kiptu cawn ni li zan te lawng ka kan um ding ah an kan chiah i cawn ni li a dih cawn ni nga kha cu Oslo ah an kan kuat hnik. Cutikah tutan cu kan Denmark kan pale pawl lawng nan chim i Norway kan pale pawl nan chim rih lo nan nan chim te le ma thei hlah mu. Denmark pa nan chimmi cu zei an ti 2023 ka pa Denmark le Norway na rat lio ah khan na mui kan zoh kan zoh i nan nupa nan donghnak si cang tiah ka rak ruah ti. Cun e kan nu le ka pa hi an tar cang i 2023 Norway Denmark rak pham donghnak sang lai i cu hna lio can dah kho ti lai lo i ti nan kan cawnpiak i nan tlun lio hrawng hi cu thingkung tangah kan i thup i kan ṭap an ti. Kan in zoh hen kan ṭap ti si. An rak kho ti lai lo tiah kan rak ruah an ti. I tutan kan rak phan ṭhan tikah cun kan i lawm tuk ti kha si cang ti si. I tu zong cun nan sinah kan rak phan ṭhanmi cu lawmh um bak um bak. Sinain Kawlram bak in hi chan chan hlan lio kan kan hmet lio hla kan phuahmi cu kan nungak pawl kan phuahmi cu tlanghra lawmhnak kan kaltak. Kan rak kir kho ti lai lo ti bang kan i phuah cu mu. Atu nan Norway le Kawlram cu tlanghra cu si hnga maw? Tlang thong hra hmanh a luan men lai ka ti e. Oh. Hlan lio cu tlanghra lonh bak khi nungak kan duhmi khua ma cun kan lonh tak kho lo. Khua i nungak kan duhmi ma cun tlang thum hrawng bak kan kir colh lengmang. Kawl holh nih chin pian bak nan kir. Zan khat riah cu ngah lo. Atu cu Kawlram in Norway cu tlang thong hra lanh bang kan in rat hnawh i cu i capo seh le thong tete khan in kan kin kir tak tikah cu can can rat ding tangka nan dihmi vialte le nan kan auhnak le visa nan sokmi vialte cu visa nan kan pek duh lo bu nan kan pekmi vialte le lam vanlawng rit kun kan ra i nizan zong cu timbaw ka ri hoi i ka luak ciammam. Kan ra i kan kir i thluachuah nan in copi mi um lo in kan kir lengmang ding le tu kan tar tiang kan rat hnawh chanmi um lo dingmi kha cu a fak tung ka theih fak tung ka theih. Curuangah tutan cu Denmark zong kha hmual ngei seh ṭha lo maw tiah ka hal hna i kan chan hmanmi a tawi tuk caah hin Netherlands zong cu zan khat lawng kan hman. Zarhpi ni lawng kha si. I ram pakhat pi va phanh tung i zan khat te lawng hman i kir tak cu a pam tuk mi lo ee. Cu ruangah sullam ngei in kal usila si kho hnga maw tiah ka hal hna i Netherlands zong nih e an ti. Tutan Denmark zong cu kan ti ve i atu hin anmah zong kha cawn ni hnih zan, ni thum zan, ni li zan zan thum te si ko i hlan lio kan i pumh bantuk khan hramthok thlacam, cule zapi thlacam, cule solo sak, cule cucu can, biaherh chim ti pawl kan rak tuah tawnmi pumh tik poah ah minute 50 hrawng kan hmanmi pawl kha kha zong kha um ti loin. Phungchim pa zong nih khan mah duhmi paoh chim kha um ti loin mu can dih tel loin nithum te hi reciprocal relationship tiah mirang holh an timi vun hman ta lai mu. Biaruah bantuk tein nan nih le zong nih ruah khawh in kei zong ruah khawh in chim usih law kan pa le an chimmi pakhat te America keyboard nan chim bantuk keyboard bantuk te khan mu keyboard cu nazi pakhat bia kan i ruahmi khi sullam ngei tuk an ti dih hopo nih zing pasarih in zing pariat tiang kan i ruahmi kha vawleicung a ngaimi paoh nih keyboard bia nan i ruahmi nazi pakhat cu sullam ngei tuk ee phung na chimmi pakhat nakin sullam ngei deuh tiah a si bak mah duhning chim sawh cu a theimi nih an thei kho lai a thei kho lo an thei kho de lo cu mu biaruahmi cu aho paoh ca zong hmual a ngei kho i cule a tongmi hna ca zong hmual ngei kho i a haltu ca zong hmual ngei kho a halmi nih midang ca halmi va si zong khan hmual a ngei kho caah biahalnak le bialehnak te in i tuah kho sila ṭha maw tiah tutan hi ka chim hna lai tiah ka rak ruah i tuzong cu ka han kan pale kha tunai kha ka vun chim hna chim ciami si lo nain Tunai ah khan tuzan hi pumh zeitin dah si lai tiah nan ruah tiah ka hal tikah khatin an ti tikah ah si lai nihnih zan nithum zan nili zan te si caah hin biaruah biaruah hmunhma phanh khawh ding in lampi um sal ṭha tuk hnga tiah ka ti tuk kha kan pa nih nan cohlan colh tikah cun kei ka chan ah thluachuah a co tuk ta thluachuah a co tuk i tutan Denmark an ka ruahmi he hna cu ka rak i thawh zing ah khan Kan pale nan ka chim i zahan ka thum na chimmi kha kaa thleng tuk ee van ti kan pale zei dah si ti ka rak ruah tawnmi kha zahan bak ah ka thlen ti. Aw si maw zahan bak ah na rak ruah tawnmi kum 30 ka rak ruahmi kha zahan bak ka thlen ti. Hi kum 30 na ruahmi maw minute 5 na thlen khawh ti ka thlen khawh ti. Aw hmual ngei tuk cu te hmual ngei tuk cu te kei cu nangmah thlen ding ka ra lo nain nangmah thlen ding ah Europe ka ra lo nain mu Europe mi Laimi thlen ding ka ra lo nain tette khan ding ka ra nain na tette khan mi nih khan a ka thlen bak oh keimah zong tette khan cu ka thlen mi cu ka khan ve cu atu nan single mi ka tette khan mi hi ka zia ṭhatnak ka thleng lo ka khang lo cu ka thlen dak lawng te ka khan ko cu ka zia rak ṭha tuk ya ti mi si lo ka rak ṭhawng tuk ya ti mi si lo a ka thlen mi kha tette khan mi kha cu ka thleng kho lo ka ti mi kha ka thlen thluahmah ko Kawlram cu ka rak do i hohmanh ka thleng kho lo tiah ka thlen i ka do ti lo. Ne Win ka rak do i hohmanh ka thleng kho lo ka thah hlan lo ti tu cu amah thah kha cu si lo keimah tu kha kaa thleng. Khi nyung ka rak do i kaa thleng. Tu cu Kawlram ka va lut ṭhiamṭhiam i Kawlram zong ah cun ka rak dohmi vialte do ti lo keimah kaa thleng thluahmah. Laimi an ṭha lo ee ka timi kha keimah kaa thleng ṭhan. Kawlmi an ṭha lo ee keimah kaa thleng. Shanmi an ṭha lo ee keimah kaa thleng. Karenmi an ṭha lo ee keimah kaa thleng. Mi a ṭha lo ka timi vialte kha ka rian si lomi bik ka va tuahmi kha keimah kaa thleng. Cucu tulio i kai biafang sia cun mu mino nih cun an theih lai i hi biafang sia cun na tuah khawh lomi ah na can tam tuk na hmanmi kha a pam tuk ee ti. Na tuah khawhmi ah kan hmang law thluachuah na co ti. Keimah keimah sorry keimah kaa thleng timi cu keimah thlen ding ah Bawipa nih ṭhawnnak a ka pek. Bawipa nih hin mah le mah thlen khawhnak authority a kan pek. Mah a thlengtu cu kanmah lawng si ko. I hlan lio ahcun tektu kan rak cawn kan cawnmi cu tektu kan rak cawn ko na ka rak pem lo. I am the master of myself ti cu. Keimah a uk khotu cu keimah lawng ka si. Vawlei cungah hin kanmah kan uk khotu hi kanmah lawng. I am the master of my life. Ka nunnak caan kei hi master ka si. I am the captain of my future. Keimah hi ka hmailei ca captain ka si. Oh. I am the leader of my family. Khoika paoh keimah kha cucu keimah le keimah rian kaa pekmi si loin Bawipa nih a ka pekmi ṭhawnnak. Mah le mah thlen cu ahohmanh nih an kan nawl kho lo. Kaa thleng nu na ti hnu cu i thleng hlah lo ahohmanh nan ti te lo. Kaa lawm tuk nan ti ko lai. Sa midang thlen ding na vai ti ma khan cun ka duh lo ti cang lai. He kaa lawm tuk e. Midang pakhat thlen ding an vai ti ma ka duh lo ti cang lai. Zeicahtiah amah kha amah le amah a thleng khomi si mu. I vawleicung minthang bik cauk hi a ṭialtu pa nih zei ti? Pakhatnak bik cu nangmah le nangmah naa thleng kho. Nangmah le nangmah thlen ding ah vawleicung vialte na hman kho ti si. Midang thlen ding ah vawleicung vialte na hmang kho lo. Tangka zong kha midang thlen ding ah na hmang kho lo, nangmah thlen ding ah na hman kho. Fimnak zong kha midang thlen ding ah na hmang kho lo, nangmah thlen ding ah na hman kho. Thiam zong midang thlen nan hmang kho lo. Midang thlen ding ah na tangka na hman lai a dih ko lai san tlai lo. Midang thlen ding ah na fim na hman lai i na lungrawk lai. Midang thlen ding ah na thiam na hman lai i nangmah na lo lai. Zei ruang te amah kha thlen nawl amah lawng na neih. A nawl ngeihnak kha na va hrawh piak na ral ah a cang lai ti si. E nangmah lawnglawng na thleng kho ti si kha kha kan hmet ding kan rak theih lo le kan rak chim lo mi sinain a ṭhawnnak kan rak pemh lo i atu cu kei cu Bawipa na ka zaangfai ni 40 le Bawipa na van ka cawnpiak tikah khan hnu khan aw keimah thlen in herh Bible ca pemh har Bible ca ka rel i 1972 ah rinṭhan ka co i 1990 tiang Bible ca voi khat ka rel lo zia keimah nawl si ca khan ka duh lo caah ka rel lo 92 Bible rel ka thawk tu hi voi zakhat hlei ka phan cang. Zei ruangah keimah nawl sa ka rel khawh. Thiang Thlarau na ka cawnpiakmi ka cohlan keimah nawl. Ka cohlan tu ka cohlan lai lo. Rawl ni 40 ka ul keimah nawl. Ka cohlan lo ahcun keimah nawl si ko. Keimah nawl si ko. Hi rawl ni 40 ka ul keimah nawl, Bible ca ka rel keimah nawl, atu cu ka nun ah a thleng keimah nawl. Bawipa nih nawl a ka pekmi kha nangmah nawl a ka ti cang caah keimah nawl si. I kaa thleng thluahmah i cucu kaa thlengmi hi keimah ka caah ka khuaruah har lila. Zei ruangah tiah kan khua cu hriangpi su hriangpi. Hriangpi mi nih nifatin te kaa thleng kaa thleng kum 30 kaa thlen tikah cu American mi hna ka lonh cang cu. Mirang te hna ka lonh cang cu. Khakha porhlawt ah aa porhlaw nan ka ti ahcun khakha porhlawt ah vai cang cang. Sinain zeidah na lawn? Nan ka ti tu Mirang pawl nih ruahnak an ka hal ciammam cang. Denmark teibang pinya sin pa hmanh nih ruahnak ka hal cang. Rangoon bak a fung a ka siat i. Denmark teibang pinya sin man zei ti? Kanmah innchungkhar hi a ti. Khrihfa kan si ko a ti. Sinain ka far le he zong kan i rem lo, ka nau le he zong kan i rem lo, ka pa le zong kan i rem lo, kanmah innchungkhar Denmark Mirang Mirang bak mu Denmark Khrihfa kan si ko nain pakhat le pakhat ahohmanh kan i rem lo. Curuang kei zong nupi ka ṭhi lo. Nupi ka ṭhi, bia sim bang nupi ṭhi lo. Ka ṭhi duh lo ti. Atu Kawlmi kha amah sinah rianṭuanmi kha ka duh tuk kan ṭhit lai ka ti a ka duh lo ti. A ka duh lo. Kawlmi nih kha ka duh lo. Zeiruang na ka duh lo ka ti na hrin ṭhan lo caah a ka ti. Hrin ṭhan cu si tiah ka hal i a chim thiam lo i nangmah na rak ka chim lo ti. Rangoon ka chimh hrin ṭhan cu. Hrin ṭhan cu Pathian fa. Pathian fa. Dinna Pathian fa cu ka si khawh lai. A umnak hmun ka thei lo ti aw. A umnak na thei lomi kha na rin ṭhan lo caah si. Ka vun chim cu nai pakhat ka chim cu a khuaruahhar. Khuaruahhar. A rak ruah ning vialte kha, a rak ruah ning vialte kha pakhat hmanh el loin Bawipa ka tonter khawh. Kan nih Khrihfa pawl cu an rak ruah ning kha hrawh piak hmasa hnu ah ton Bawipa tonter na tim cu mu misual na si ka ti ka sual lo ti na sual ko ka sual lo ti na sual ko Laitlang le cawnpiak cu misual ka si ti ka sual lo ti na sual ko na sual Adam in a sual cang ti Adam sual ka ka seng lo ti na seng ko ti kan dam cia inn ngeitu pa kha thinhun teng hnu cun hi mi leng pai ka veh sual lai te an ti cang mu evangelist na ka thaing ra ti hlah kan ti cang cu mu. Anmah an dirhmun kha cohlan piak loin kan el i hrinṭhannak kha kan meiset. Kei cu silo a dirhmun vialte ka cohlan piak dih. Kha vialte kha Bawipa ta pe si cu ka ti, asilo keimah ta si ti, nangmah ta si ti nan theih kho ti a chim kho ti lo. Bawipa nih pen pek cu ah a si bak ko ti ko. Teipan pinya sin a simi kha te ho ta dah si ka ti keimah ta ti ngam ti lo. Teipan pinya sin a si hun hun an pek ka ti. Ah Bawipa nih pen pek cu a sermi pe an theihter cu ser hlah seh nan theih khawh lai. Kha mu. Teipan pinya sin a si Bawipa nih ser lomi na theih khawh lai maw? A khuaruahhar. Atu na theihmi vialte hi Bawipa sermi lawng te pen theih ko cu. Na theih hlan ah a rak sernak kum million in ser cang. Million chung na thei lo, nizan lawng na theih, siang na kai hnu ah. Kha na pa thei maw, na nu thei maw, hal tuah dan thei lo ti aw. Kha nangmah lawng na theih. Bawipa tapi na theih cu. A khuaruahhar. A khuaruahhar. Ka u he ka nau he ka far le ka pa kan i rem lo na timi kha Bawipa dawtnak nan neih lo ca si. Bawipa dawtnak cu cawk khawh si lo. Nan cawk kho lai lo. A nawl nan ngai lo lawngah an pek hna lai. Ah, a khuaruahhar. Dawtnak ka ngei lo tuk i ka kawl lengmang ka hmu lo ti kawl khawh si lo. Cawk khawh zong si lo. A khuaruahhar ko te kha. Cucu tunai ka chim duhmi zei a si. Hriangpi pa te hna kha lautu pa te hna kanmah Laitlang le kan pale cu hlan lio kum a vui lo i kum a phiar i an phiar mi an phorh ban ti ne fen nai ti ne fen nai an rawl zong kha ti ne fen ca dong amah man kha thingkung an tlaih an tang ti su thingkung an tlaih an tang an luat inn lei kiar an ngam ti lo zeirong ah kan nupi nih facang lo phor lo maw tiah ka ti lai ti ne ka fen timi a chim hlan ah a ka beng cang lai ti si. Kei na zareng nan ka chim van ram o i porhlaw hlah mu an ti zeirong ah ka pa ka ti. Laimi cu pang kan phiarmi facang hmanh inn a phanpi kho lomi kan si an ti. Kan ngeihmi tangka vialte kan va cawkmi kha inn kan phanpi kho ti lo hi nupi hmai ah kan kal ti lo kan nupi le kan ṭih tuk hna ti si. Atu nang cu hlanlio kan pale bantuk pang phiarmi na si lo i a ngeitu na na cang. Kawlmi petu na cang. Kawlmi tam tuk na dang hna, na cawi hna, na cawm hna. Hlanlio Laimi cu Kawlmi nan kan cawm lai te kan rak bawh. Hlanlio kan pale pawl cu Kawl cu an i ration an kan pek hmanh kan lungtling lo cu mu ration hmanh kha a nam cangmi an rak kan pek cu mu. Atu nangmah nih na cawm hna. Hi tluk Bawipa na kan cawimi hi do a kan cawi hen ta, cawi tuk ta, cawi tuk ta, cawi tuk. Cu tluk Bawipa na kan cawimi cu Jesuh min te min te in si ko cu. Cun Khrihfa cu Jesuh min kha zarhpi ni pumh caan lawng te kan hman i pumh ni hnu ahcun Jesuh min zatlau. Pumhnak kan kir hmanh ah khan tlau manh cang. Inn ka hram ah kan chiah tak maw kan chiah tak te la mu. Cheukhat cu biakinn chung hmanh ah an hmang huam lo. Jesuh min kha va lak hmanh u. Ngaihchiami le lungrethei hna kha mu. Nangmah hnangamnak an pek lai. Maw sung bik dawtnak min kha vancung le vawlei lawmhnak a ti kha Jesuh serial a min te hmanh in van le vawlei lawmhter khawh. Maw sung bik dawtnak min vancung le vawlei lawmhnak ni nia Jesuh min in lawmhnak ka co timi Khrihfabu um lo foi te. Amah Jesuh hrim hmanh kha a zoh huam lo men tampi hna hnok hi pa hi an ti. Ka pum lengmang i cheuhra cheukhat zong ka pek lengmang i a ka pe ṭhan lo timi cheu cheukhat tenak hi sipuai tuan kan tuah cu mu. Sipuan tuan kan tuah. Pakhat nih bia ka hal i American ah sayapa cheuhra cheukhat pek lo hi a sual ma ti si. Kei nih aw cheuhra cheukhat pek lo a sual le sual lo cu mu thei ve hlai ti. A sia pe hlah usila te sual lai ma ti. Nangmah nawl pe su. Keimah nawl si lo a ti, sia ho nawl ti. Ho nawl dah na si lai a ti, Bawipa nawl si, Bawipa nawl si nawl ngai ko hen. Cu Bawipa nawl si nawl ngai hau nangmah nawl sin na pek lo na um kho. Siapa, Bawipa nawl ka ngai ka sifak lai ti. Ei Bawipa nawl na ngai na sifak lai si nangmah nawl ka ngai ko hen. Keimah nawl ka ngai zong ka sifak ko lai ti. Si a ho nawl na ngai lai ti, ngai hau lo ti. Cucu a si le zeiruang na chero chak pek na sian lo te ka hal i inn lah kha le ei man a daih lo ti. Ka tangka ka chuahmi kha ti inn lah kha ka vun pek i ei man ka vun zuh cang ka khan ti chero chak tang ti lo. Ti. Asia inn lah kha pek hmasa lo in ei man ruat hmasa lo chero ka pe hmasa lo na pek hmasa hnu khan na tuak ka te ka ti ai a ngah lo ti. Siapa ngah lo ti, pek hmasa ngah lo ti, tuak hmasa hau ti. Kei nih na ngah cang kan ka pe hmasa le pek hnu khan inn la kha le mei kha ruat law ka ti. A daih ti lo cu ti aw a daih lomi vialte kha Jesuh min in zuan hnawh. Vancung le vawlei lawmhnak ti nang lawng naa lawm lai lo van zong aa lawm lai vawlei zong aa lawm lai ti mu siapa ton taktak lomi te nan chim sawhmi hi cu ni a chuak ti kanmah a tongmi hna nih kan ton lio ah nanmah tong lomi nan chimmi nih chuak ti zeidah na ton ka ti ka lahkhah in a za bal lo chera chakhat bal lo ti voi khaman chera chakhat tang bal lo ti Nang a donghnak ah pei cheu ka na chiah cu a hram thok ah na chiah lo. A dang na tuan na tuan na tuan tuan a di le a cheu ka na mun tu sa sa a ti lo. Kan nih kan Bawipa kan hnu le kan chiah i a dang vialte kan hmai kan chiah te. Curuangah pei Bawipa sin a pennak le dinnak kha hmasa bik ah chia. A pennak le dinnak hmasa bik chia. Cun a herhmi vialte kha pek nan si ve ti hoi cu mu. A herhmi vialte cu kan tangka chung in a ra te lo i Bawipa nih a kan pek lai cu mu. Ka i curuang tutan nan sin ka ratmi hi ni thum chungah hin biahalmi tete nan neihmi YouTube ta zong si zongah Bible chung ta si zongah nan tonmi taktak si zongah biahal nan duhmi te hna ummi kha nan hal ding um si rak hal u law kei zong nih khan kan leh hna lai lo tete ka khan ve lai. Ka tete khanmi le nan halmi aa kaih i kaih ko seh, aa kaih lo le poi lo. A phi cu kan pe kho lai lo. A phi pek kha cu ṭihnung tuk. Tunai siapa chim bantuk kan nih kan lo a ti ah khan siapa ca teng deng cang. Cikcek tuna kan lo ning singa te zo cu lo pi rak si. A phi pek cu foi lo. Kan tonmi aa khat lomi a phi pek kha a rak foi lo. Foi lo. Foi lo. Sinain tette kan khanmi te Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak a langh si ahcun mu thluachuah tampi kan co kho i curuangah tutan Denmark ah an ka halmi ah hin ve Laiholh in ka chimmi pawl le Laiholh in tette ka khanmi pawl ah khan an va tlaih khawhmi kha an ka hal i Siapa Kalaymyo ah vanram ung nih Bawi Jesuh ṭum ti lai lo a ti an in ti ee. Rapture hi na zum lo maw tiah an ka hal. Cuang cu Denmark ah zan suimilam 7:09 karlak an ka len tikah an ka hal i minute 30 hrawng kan chim. A zate kan chim ah caan um ve ti lo mu. A donghnak le an ka hal cang ca khan ka phanh zan hmasa rak ka hal hna sila cu zan li zan nga kan nei lai nain kan dongh zan pi an ka hal tikah cun a tet tuk cang. Tet tuk cang i kei nih Bawipa su ṭum ti lai lo ka timi zong kaa thei manh lo. Ka limi ahcun mu. Cun rep chiam lo zong ka thei manh lo. Ka ti tikah cun a mun ka hal tikah khan keimah ka chimmi le anmah chim ti kha dangpi rak si dangpi. Tunai lo lo le kan lo kan lo le lo kha rak si cang. Rak cang. I kei ka chimmi cu vancung pennak kong ka chim. Ani cu biaceihnak kong chim. Hi kei nih vancung pennak kong ka chim i anih nih biaceihnak kong chim. Biaceihnak cu ni dongh ni ah a si lai. Ni dongh ni cu va hngak ko si lo poi cu poi lo nain mu a hngak khomi cu hngak ko si lo. Kan thi tak zong ahcun kan thlarau nih hngak ko seh poi cu poi lo nain ti ni dongh ni cu mu. Bawipa Jesuh nih ni dongh ni cu ti ka pa lawng nih a theih. Ti caah amah Jesuh hmanh nih khan ṭawan la lo. Pa biakhiahnak ah chiah. Vancung pennak kha keimah rian ti Jesuh nih amah kha siangpahrang sa mu. Vancung pennak kha keimah rian si ti vancung pennak a kan pek. Atu kei ka chimmi Jesuh nih a kan pek vancung pennak kha ka chimmi si nain anih nih khan Jesuh peng vancung pennak kha chim lo ni dong ni biaceihnak pi khan chim. Cutikah khakha Laitlang ahcun an rak thleidang ti lo. An rak komh cang. Komh cang. An komh cang tikah cun a fiang kho ti lo cu. I kei nih khan komh lo in peh tuah u. Tikah an peh tikah ah peh in cun fiang tuk e. Kha peh ding ah khan minute 10 in peh cu foi lo cu. Nazi pakhat pahnih tal peh ta hau mu. I thil hi a theih fiangmi le a ngaimi ca cun nai pakhat pahnih hrawng an peh a foi te. Sinain a theithiam rih lomi ca cun a kum zong rau kho men i. I Kalaymyo i cu ka chimmi cu a thei bal lo nih vanram um nih Jesuh ṭum ti lo ti e va ngai ti hlah law ti an rak ngai ti lo a cawk zan tampi. Kei kha Jesuh ṭum ti lo timi si loin ni dongh ni biaceih ni kha Baibal ah ummi biaceih ni cu ti Bawipa Jesuh nih ka pa lawnglawng nih a theih a ti. Cule atu vancung pennak cu ni dongh ni si loin mu ni dongh ni so Lai holh cun ni dongh ni le can donghnak te nan ti can kha can zong nan cawh chih dih cang can kha dangpi si. Time timi le day timi a dang si. Caan kha dang, ni kha dang. Cu hnu ah atu cu Baibal sui a chimmi atu Laimi te hna kan timi rapture kan timi pawl kan i elmi cu ni dongh ni bak kha si cu. Ni dongh ni cu ti Baibal sui nih ka pa lawnglawng nih theih. Ahohmanh zuan hnawh hlah u ti si. Hngak hlah u ti si. Hngak hlah u ti si. Sinain vancung pennak kha Jesuh nih a kan pek. Cu lawngah khan zuan hnawh u ti si. Jesuh. Ya tu cu kei kha vancung pennak tete khanmi ka si kha vancung pennak zuan hnawh ka chim tikah khan atu caan ni ni khan ni dongh ni he khan an vun cawh sual i a buainak cu si. Hi kha kha a buainak kha vun thleidan khawh ding ah khan nazi pakhat pahnih dal cang an lak lo ah khan cun a rang tuk an chim mi tampi kha cu an dawi kho ti lo. Bible ca rel lomi tam tuk an um caah khan. I kei zong kha 1972 ah hringṭhan rak cawl lio khan Bible ca ka rel lo. Kha lio cu Lai Bible hi um rih lo. Johnson Bible te khi um i Biakam Thar te khi cu cu mi tampi nan rel lo. I Biakam Hlun he cawhmi cu um rih lo 72 ahcun. Lai Bible rel awk kan nei lo, Kawl Bible le kan rel kho lo, Mirang Bible zong kan rel khawh lo tikah rel khawh lo in hrin ṭhan cu kan rak si, Pathian fa cu kan rak si. Mara Bible kha rak um i Mara Bible cu Mara pawl nih an rel khawh nain kan nih khan rel kho ti lo. I Mara pawl Bible relmi nih khan rak kan cawnpiakmi vialte kha thluachuah kan co ve, thluachuah kan co ve. Cu tikah Bible ca rel lo bakin midang relmi i rinh bakin kan rak co ve tikah khan an chimmi vialte kha kan i cinken kho ti lo, a ṭial zong kan ṭial ti lo. Cu tikah baihat bak in kal hau cang. Ka baihat bak ve. Sinain Philippines ka phan tikah ka baihatmi kha cu tuanbia ah cang cang. A biafang tam tuk ka tlawh. Biafang tam tuk ka tlawh. Korea pa nih zei a ti? Thote timi na thei maw? Tiah ka hal i ka ri khawh si mu. Cibal sang cu kai ve thote cu thote timi na thei. Ka ri khawh. I thote timi cu ka ri khawh si. Mirang holh in cun en ti si. Hi Kawl holh in cun hnin ti si. Lai holh in cun le ti khi si mu. L A khi. Le timi na thei maw tiah ka ti nunak. I thothe timi na thei maw tiah ka ti. Kei nih thothe tiang tiang zeidah ka va thei khawh lai keimah hmanh mu. I le timi si le cu le zeitluk lah zici timi na thei maw tiah ka hal cang. Le zeidah zici lai zici Jesuh zici oh Pathian zici Thiang Thlarau zici a le cu zici lo ka van ti ciammam cu le biafang nih minung tam tuk thluachuah pek khawh ti si. Ce. Zeitin a si tiah ka hal tikah cun anih nih le kong a ka chimh. Jesus Bawipa Jesuh biachimmi ah khin le a tuah cangmi kha cu ti pahnih komhmi si kha pahnih khan ti pakhat hmanh hlonh kho si lo a pahnih bak komh hau ti na komh lo sia a sullam kha a thluachuah na co te lo ti si. Cu tikah kei nih khan Baibal ca cu ka rel ti lo cun le cu khoi dah um ti ka thei ti lo cu mu thei ti lo. A si ah le a umnak hmun ka chim tuah ka ti tikah cun Bawipa Pathian nih pa le nu a komh kha lem cang. Pa le nu a komh i pakhat a ser. Ahohmanh nih ṭhen hna hlah u ti kha. Atu ah hin pa le nu komh lo nu le nu an i kom. Pa le nu komh lo pa le pa nih kom. Kha atu ahcun pa le pa nih kom cang. Nu le nu kom cang. Zeidah an sungh? Zeidah an sungh? Ha? Nu le nu a kom i fa an hring maw? Pa le pa kom i dah pa le pa nih kom fapa pathum hrawng hrim timi maw? Nu le nu a kom i te fapa le fanu pahleihnih an hrin timi te maw? Nu le pa kom lawnglawng ah fapa kha kan nih fapa hring an ti mu. Baibal caan cu minung an ser ti si. Bawipa nih minung a sermi kha minung a kan serter. Bawipa nih minung a rak sermi kha cucu kanmah minung nih kan ser cang. I tu ah nu le pa kan i kom i minung kan ser. Kha kan sermi hmanh kha midang lawh ding kan ser ahcun taza cuai foi te. Mah lawh ding van ser hau. Salome siapa. Na fapa kha zalian pa lo selaw phung na chim kho de lo. Nan nu khan zoh lengmang lai zalian pa lo ko na ti lengmang nan nu nih khan zei na na ceih an ti lengmang lai. Nangmah na fa si ko mi zan ti le zalian pa a lawh mi cu a sullam ko lai nan ti lengmang cu na lo cang cu mu. Kan sermi minung hmanh khi midang lawh ding kan ser duh bak lo. A pa lo ti cun kan hna ngam khawh ning khi ka ser ka thiam ning hi ti bak si ko. A lo tuk timi te hmanthlak tluk in lo selaw. Rangoon na pastor pa kha a fapa nih a lawh tuk i a fapa he an lo taktak i mi nih kan pal lengmang i na fapa na ser ning hi zeitluk nan thiam lo na tluk an lawh khawh. Midang bantuk daithlan lo man na ser a zeitluk na na rel reng tiah an ti. Ka ral ring ruang si lo amah tein a ka lo sualmi si a ti. A lo taktak cu cheukhat kan fale cu nu le pa an lo lo. Mirang te hna lo mi pa cu mu. I ka tunu hi ka farnu i fanu hi an inn ah hmanthlak an tar. Hmanthlak an tar. Kha hmanthlak bak in a chuak cu. A pa zong lo nu zong lo. Cucu hmanthlak cu minung si lo caah cun tazacuai kho si lo cu mu. Kha hmanthlak ah minung si lo cu te an cuai men lai. Cucu a nu nih a zoh tuk caah khan a zohmi mui lo cu Jakob ah khan zei in ti? Jakob nih khan a caw le sia pawl kha a. A tuah i a cawl i siam hmanh zoh ning te an hrin ti si mu. Hi kan mit te hna nih hin ṭhawnnak ngeih ning hi minung san rak a hman khawh cu. Cu ruang nan inn ah khin zo si minta min ti men thlang nan tar ahcun minta min mi lo mi chuak lai kha nu le vai theih sual fawi te. Na zohmi bak nih khin minung ser khawh. Na zumhmi bak nih minung ser khawh. Na lungput nih minung ser khawh rih. Kan chunglei Bawipa kan sermi nih minung kan ser ṭhan tikah kan mu. Khuaruahhar minung ṭhawnnak pek. Cu ruangah pei Buddha a chimmi ah zeiti nunu pakhat kha anmah Buddha Suiung phaya khin hmun a phiak ti si. Tan si tuah. Hmun a phiak lengmang tikah hmun a phiakmi kha a lungput ah khan minung thurhnawm vialte a thianh piak caah khan a fa a hrin dingmi kha nungak dawh tuk ah a chuak ti si. Nungak dawh tuk ah a chuak. Cu ruangah hmun nan phiah lengmang nan fale an dawh lai ti si. Sinain kha fanu hmun a phiahmi a dawh tukmi kha ti hmun phiah hmun kha a chuahnak ah khan kunza hang an chakmi kha a va hmuh tikah pha te mah pha te mah tiah voi thum a chim ti si. A fanu cu phate ma a cang ko an ti. Kaa thum te chimmi nih khan. Cucu nan zumh lo cun vun, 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 vun san ve u law. Nan inn ah cil changmi kha phate ma va ti ve u law. Cu le tadong sa va ti u law. Tu lio kan nih cu tadong sa kan chimmi kan ral ṭha tuk. Mifir pa te kan ti cu mu. Mifir pa, tadong sa, kabei pa, kengkun pa, Foi tuk chim u mu. Kan khua hin kan ni pakhat hi a kengkun mi kha a zoh i na kengkun hi zan no tuk e tiah a capo. Fa a hrin mi bak kun colh ko. Kun colh ko. Hi kan nih kan chimmi khi zeitluk dah ṭhawnnak ngei timi khi kan ruat manh lo. Kan chim ning tein a fa chuak kho. Curuangah minung Bawipa kan pekmi hi a ṭhawng tuk. Nawl ngeihnak kan pekmi hi kua ka zuk lai lo na ti lai i na tei ko lai. Cutluk nawl a ngei. Khan i ka hmom lai lo na ti lai i na tei ko lai cutluk nawl a ngei. Na nawl ngeihnak kha ngan tuk. Curuangah mi tampi cu an thei lo i ka tei bal lai lo an ti an tei bal ve lo. Kua ka tei bal lai lo an ti an tei bal bak ve lo. Khai ni ka tei bal lai lo an ti an tei bal bak ve lo. Kan chim ning tein thil a simi hi tam tuk ti si. Curuangah Tutan nan halmi ah kan tunai i rapchia timi biafang khi khoi kan ah rat ti hna khi Laitlang nih kan thei ti lo cu mu an rak kan cawnpiak cang caah khan. I nizan cu Denmark cu zan donghnak bia an rak chim tikah cun caan kha um ti lo. Caan kha um ti lo i siapa kan hme tein rak kan cawnpiak i rapchia cu kan hngak lengmang kan hngak lengmang i atu cu kan hngah a sau tuk cang i ready bak kan um hnu ah nangmah nih a ra lai lo na timi cu a ti kei nih a rai lo ka ti ṭung lo ka ti hoi ti ka dah khuaruahhar hoi kei nih a rai lo ti ṭung lo Bawipa Jesuh nih vancung pennak a kan pekmi cu Pentecost ni in a kan pek cang i vawlei dong tiang Pentecost in vawlei dong tiang Bawipa Jesuh kha pennak kha cat lo na ra lai i aho paoh nih ton khawh si ka tim pe su a ra ti ai lo ti lo future zong ah pennak um i present zong ah pennak um i Pentecost ni in kan past zong pennak um cang i Jesuh a ra cang i tu zong a ra i future zong a ra i ka ti nak ka ti a si a ni dong ni ah te bia ceih te lai atu cu Jesuh Khrih kha vancung pennak a ra ka ti nak zia voi hnih nak zara ti lo voi hnih nak timi Bible ca um lo ee khakha voi hnih nak a timi pawl kha pennak lut lomi pawl an si ka ti tikah ni an zang van i fian ko van i fian ngai i tawi tuk in biachim i sa an i fian ve i ka chim duhmi cu tulio ah voi tampi kalnak event le process ka ti lengmang i kan i Laitlang cu process kha kan rak zuan hnawh kho ti lo event kan zuan hnawh event timi cu kan tonmi te kan hmuhmi te kan zuan hnawh i zeitindah a rat timi kan dawi ti lo khoi dah kal lai timi kan dawi ti lo zeitindah a rak chuah timi kan dawi kho ti lo zeiruang dah kha dawi ah khan tangka tampi hman ma hau can tampi pek ma hau silole mah le mah i thlen ta ma hau timi kha a herh ca khan mi tampi cu i thlen tiang kan dawi hom lo tangka tampi kan pek hom lo cule cauk te kan cawk hom lo tikah ah kha kha si ko seh tiah a event te lawng kan cohlan i a process bi kan doi lo tikah khan sau a kal kho ti lo i nizan i Denmark an ka halmi pakhat te hong za ṭha ngai ka ti siapa kan keng a fak tuk i cu ruangah khan sibawi nan ka zohpiak lengmang tikah khan a dam kho ti lo i morphine an ka eiter ti morphine cu bing so cu mu bing an ka eiter tikah bing ka ei poah a dam. Curuangah nikhat ah morphine kha tlawmte lengmang ei piak hoi, nikhat ah hlum khat, nikhat ah hlum khat lengmang ei piak hau. A dam. A dam hnu ah a fak an ei piak lengmang hau. Cucu bing a si nain ka damnak ca ka ei. Curuangah sibawipa nih khan na nun chung na ei lai ka ti a ti. Curuangah ka nun chung ei ning law a sual maw ti si. Kei nih ka halmi cu kha na kiang a fah caah morphine na ei tucu na dam lo kha. Na morphine na eimi hi a ṭha maw ṭha lo timi na ka hal duh. A hmaan ma hmaan lo timi na ka hal duh. Hmual a ngei ma ngei lo timi na ka hal duh. Tiah ka hal ani zong kha a lak lawh ve cang. Amah nih khan a ṭha le ṭha lo le a hman le hman le hmual ngei le ngei lo kha a rak doi ti lo. Process a doi ti lo. Doi ti lo tikah cun ka chim thiam lai kan leh lai mu. Na keng a fah i tu dam kho ti lo i sibawipa nih morphine ei lawng ti morphine ei a dam caah khan morphine ei mi cu a ṭha ṭha bak na ei ei ko ṭha bak. Pahnihnak na keng a fak i na dam kho lo sibawipa nih morphine ei law na dam lai an ti i na ei a dam na hman a hman bak kha a ṭha a hman. Curuangah na ei lai sibawipa nih na nun chung ei lo na nun chung ei hau cang lai kha. Pathumnak na keng a fak i sibawipa nih morphine ei law an ti na ei a dam sinain a dam lan lo a fak ṭhan lengmang na ei ṭhan lengmang na ei ṭhan lengmang i morphine nih khan a damtermi si lo a fahnak te kha a tlauter a fah na theihmi te kha an philhter i na theih poah na ei ṭhan lengmang lai na nun chung na ei lai. Curuangah hmual a ngei ma ngei lo na ka ti hmual a ngei bak lo hmual a ngei bak lo. Curuangah hmual a ngeimi na zuan hnawh hau. Hmual a ngeimi cu rawl ni hra ul law a dam bak ka ti rawl ul a hom ti lo a har cang sile kha ka ti rawl ul in dam maw na chim nun chung maw fing ei in a fah thei lo ka ti rawl ul in dam ka duh ti aw kha kha si ko na duh ah i thim na duh ah i thim nang ma nue Denmark zong nang ma nue pawl khan tam pai mu nang ma nue ka ti tuzing kha cu ul lei kha a tim cang zan khat khua a vun ruah khan cun a lang thluahmah ko thil hi kan ton lio ah kan pemh colh lo nain zan khat kan vun ruat zan hnih kan vun ruat cun a lang cuahmah ko i morphine ei a fahnak philh a fahnak philh a fahnak philh in nun chung morphine ei cu morphine nih khan a hrawhmi tampi um lai a fahnak a philhmi te cu a dam lai nain thluak a hrawh rih lai thahri a hrawh rih lai lungsaunak te hna a hrawh lai tampi a hrawhmi um lai kha hrawhmi vialte kha a sung khan in kha a fahnak theih lo ding ei cu hmual a ngei lo tuk hmual a ngei lo tuk rawl ni hra na ul ahcun rawl na ei lai lo i a fak tuk ta rawl ei lo fak tuk ta rawl na ei lo ti na din lai ti na din lai ni hra chung cu na celh na luak zong na luak lai na chung zong an tlik lai na thlen zong an chuak lai na thi dengmang lai mi tampi an thin phang lai nan nu zong thin phang lai ni hra hrawng na phanh cun mithi dang na lo cang lai na pawngkam vialte kan thin phang dih lai si ko sen na vun dam cun a dam si ko dam si ko a man na pekmi a tam deuh ah khin hmual a ngei deuh kha cucu tu chim bantuk khan nihin Bible ca hi mi tampi cu rel lo in pemh kan i tim rel lo bang in pemh kan i tim cucu rel lo pemh cu phungchimtu pawl phungchim ngaih in pemh kan i phungchimtu pawl nih cang khat te lawng an rel an duh pawl chim cang cang hnih te lawng an rel an duh pawl chim cang Bible ca zate rel mi cu an um ve lo khan cun a chung ṭhawnnak kan co rih lomi cu kan sung dih cang kan sung dih cang i nizan i an chimmi ah pakhat te ka vun chim lai mu ka hin Bawipa Jesuh cu sia tu hi a ra maw tiah a ra sia hmai le ra ti lai maw a ra kho lai a ra lengmang ko lai a ra lengmang ko lai ziah cu voi hnih ra lai ti voi hnih nak ti bal ca um lo a sia zia kan hmu lo tian timi kha Bible chung um ka ti hna i nizan cu Bible ka chim hna lo i atu hi an rak kawl ko lai rak kawl ko lai kei nih le umnak ka theih tuk hoi sinain umnak ka chim hna cu thathu pawl cu bawlpen te an ṭial lai an ṭial te lo cu kan an chiah ko lai kan ka phungchimmi khi an ṭial Bible cang an ṭial ṭial hmai kum ah ka ran rel ma rel hlah an ti ko a cang kha an ṭial an ṭial an ṭial an rel ti lo cu cu tutan tutan cu ka chim ti lo tutan an zong kha kan chim hna cu ka ngaithiam u Sia Baibal Baibal cang kha um ti ai Baibal um ko. Zia na kan chim duh lo ti a hram thong a dong tiang rel seh kan ti. Zei ruangah kha kei zong kha hram thong dong tiang ka chim ve ko i cura hram thong dong tiang rel ve ko. Baibal ca ka kau ve lai lo. Tutan cu Baibal ka zaangfah.